President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩweethĩwa na ũmbano wĩ mwanya vamwe na maminista vala meethĩwa maineenea mũisyo wa mbua ĩla yĩendee na ĩla yĩendee kwĩthĩwa ĩinyamaasya ene nthĩ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Silikalĩ nĩyatangaasa kana nĩkwĩthĩwa ĩithamya ala matũĩte vakuvĩ na mbũsĩ kana kũndũ kwĩna mũisyo wa kĩw'ũ kya vinya ethĩwa mayĩtha maithama kũu ĩngĩ maiweta kana nĩmekwĩthĩwa maikwata mbau ene nthĩ onthe ala makũnĩkĩte kumana na mũisyo wa mbua. Twĩkwatĩanĩe nake Joseph Kĩtheka. President Doctor William Ruto nĩweetha aitwaĩsya kĩkalo kĩngĩ kya maminista mũthenyanĩ wa kelĩ ĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa kwĩtha aneena kĩkalo kĩngĩ namo kũneenanĩsya maũndũ kauta na maito ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ma mbua mbingĩ na ĩla yĩendee na kũete wanangĩko kũndũ kũmwe o ũndũ ũmwe na kwasya mathayũ kwa Akenya aingĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe nĩkyaĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ũndũ ũũ na maendee na kũtetheew'a kwa vakuvĩ nĩ silikalĩ, kwĩ vo kũthooewa syĩndũ ta lĩu, mavula, myoto katĩ wa syĩndũ ingĩ, maendee na kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya kĩsilikalĩ. Ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kyu nĩkyaumbũla kwa vamwe maũndũ ala maendee kwa oyu ta maetetwe nĩ ũvĩndũku wa nzeve, maikwatĩanĩa kana kuma oyu kũendeea, silikalĩ ĩketha yĩiseũvya mĩvango myaĩlu ya kũelesya ene nthĩ maũndũ ma ũvĩndũku wa nzeve na ũndũ matonya kwĩka kwĩsianĩa na maũndũ ta asu. For the intervention. Maũndũ meũkonania na ĩtangaso ĩla silikalĩ ĩnaumisye ya andũ ala matũĩte vakuvĩ na mbũsĩ kana kũndũ kũla kũtonya kũsĩĩwa mĩisyo. Nzama ĩno ya maminista nĩyeetha ĩiweta ene nthĩ ala manakũnĩtw'e na kĩĩ yu ta manakyosie nesa na kwambĩĩa kwĩka ũu nĩ kenda kũsiĩĩa kwasya mathayũ mbeange. Ĩngĩ, nzama ĩno ya maminista nĩyeetha ĩinengana livoti kũkonania na ũndũ mbua yĩendee, vala kũmbũka kana myei ĩtatũ yũkĩte, isio mbingĩ ta syĩtha siendee na ũkũsĩa mbua mbingĩ vaa Kenya, mayenda ene nthĩ kwĩtha me metho. Imwe ta isio sya ngalĩko ya kĩsũanĩ nĩsyeetha iweta ta syĩkũendeea kwĩtha na mbua mbingĩ, o ũndũ ũmwe na kĩseve kingĩ kĩla kĩũwetekana ta kĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũkanganĩ. Ĩngĩ, nzama ĩĩ nĩyeetha ĩinengana livoti kũkonania na maũndũ ma mũvĩa wa kĩsomo, vala meetĩkĩlana kwa vamwe ĩseso yĩla yĩnoosiwe nĩ minista wa kĩsomo Ezekiel Machogu ya kũsiĩĩa kũvingũa kwa masukulu mbaka matukũ 6 mwai ũũ, nĩ kenda kũsiĩĩa mathayũ ma amanyĩw'a maikese ũlika mũisyonĩ, vala kĩkalo kyu kya wenda mũvĩa ũũ wake kũthũkũma kwa vakuvĩ na kĩnandũ kya NGCDF kũĩkĩĩthya ilasi syonthe ila inanangiwe nĩ mbua, syoo, ngũta sya sukulu, katĩ wa syĩndũ ingĩ, nĩsyatũngĩĩwa ĩngĩ. Ĩngĩ, nzama ĩĩ nĩyakwatĩanĩa kwa vamwe kũthanthangw'a kwa vandũ va kũsembea ndeke kĩwanzanĩ kya Manda Bay Airlift kĩla kĩ Lamu, nĩ kenda kũtetheesya mũvĩa wa ita wa Kenya Defence Forces kũendeea ũsũvĩa mĩvaka ya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka, ngĩrivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.